سلام دوستای عزیز، بازم خوش آمدین به یکی از ویدیوهای دیگر ما دیگه فعلا آمدیم که ما و شبیر در دریای سین در کشتی بالا شویم دیگه. همینجاست دنگستو تکت خو تلفنکیست تکت تو تکت تو تلفنکیست، اما این تو چی رقم میزنیم؟ بلیت باش که تکت ما کدام رقم شبیه میگه اینجا اوکی. خیلی چرا از او شد؟ خیلی چرا از او شد؟ او فکر کرد که از ما کار میته به او خود شاید چیز که شبید. مشکل تکت ما کدام مشکل داره؟ Non, non, pas l'application. Donc vous avez un et vous avez l'autre. Voilà. چی میگه؟ میگه دو تا مدار. اوکی. صحیح بوده خیلی تکتا. برای تو پی دی اف چرا اون برش بگو خیلی بگو ایرور میگه. قسمی که میبینین فعلا روان هستیم که داخل از این کشتی ها شویم. هلو شبیر این اونجا دو نفر چوکی اوکی. تو از من که دور است شبیر جان مشکل نیست خیلی قبل ما باید Votre guide aujourd'hui sera Sophie. Si vous avez envie d'une boisson, tout au long de la troisième. اما در حقیقت در پاریس که دیدم واقعا اینجا بسیار در پاریس؟ در پاریس زیاد توریست است؟ کلان است نسبت به روم فکر کنم. مردمای میاین از جای دور میفهمید که روم صدایت نخواد بیا بخاطر بسیار دور هستی از من. نه اوکی. انشالله ساعت ما تیجا اونجا چوکی دو نفره بود میتونستیم بشینیم، چرا نخواستی بشینیم؟ کام من میرم اونجا میشینیم شبیرم دور خوش دارم از دیگه کده یا کام ناخمی کتی یک تا کرد باشین که من کتی مده اینجا بانم دیگه نه شکرک خود اینجا رو میزنیم باز بعد از اینجا بریم خانه دیگه دیگه دوستای عزیز در کشتی یک ذره چکر میزنیم وقتی پیسه ما حلال شد گفتیم پیسه ما حلال شد به او خاطر آمدیم اینجا رو یک ساعت واره یک گرده میزنیم در اینجا باز بخیر میریم طرف هتل ما به خاطر که دیگه خسته شدیم زیاد چی ده؟ دیدم 5 قاره اروپا 5 قاره دنیا یعنی مثلا قاره آسیا، قاره افریقا، قاره امریکا، قاره استرالیا، قاره اروپا دیگه 5 قاره اروپا ما یادم مالا اروپا از چی وقت 5 قاره پیدا کرد ما قدرم برات میگم خدای تشکر کن اما من رنگایش نمیفهمم چی معنی میشه رنگایش رنگ زرد به معنای زرد پوستان به فکرم اینم کشتی ما مونم اون رقم است اینال فول میشه باز اون رقم میریم دیگه چیز با گفتن داری؟
دیگه چی بگیم؟ ساعت تیر شده تا بول؟ بسیار زیاد خوبه. بسیار زیاد خوبه. یک کمه که تو زیاد ناز میکنی به خاطر عکس گرفتن اون گپ‌ها. دوستای عزیز به خدا می واقعیت براتون بگم. هر طرف که من میخوایم یک جای چکر برم وقتی میخوایم عکس بگیرم شبیه دلم از عکس گرفتن بد میکنه. من پیشتر میگم یک قطعه عکس بگیریم یک قطعه میگیره بس خلاص باز میگه شما پت آمده میگه که نه صحیح است چطور چنان است. ما گفتم دیگه اصلا من عکس نمیگیرم امروز دیگه من توبه باشه که من برای سفر دیگه. یک گپ دیگه است که واقعا با وجود که کم خستم شدیم اما واقعا امیال فضا بسیار خوب است به نظر من. آب و هوا شمالک شده شمالک بسیار یعنی فضای بسیار مزه‌دار است. خوش آدم میاد در بین آب مستیم به او دیگه. دوستای عزیز یک باید خوشبختی بگویم خوشخبری بگویم چی که شما یعنی سعی کنید که اولین بار است که شبیر در ویدیوی ما آمده قدر گپ میزنه خوش است. همیشه به زور آمده بود این دفعه به خواست دل خودش آمده که یعنی باز نگه که من به زور اومدی به خواست دل خودت. ما همیشه به خواست دل خودم اومدیم بخورم. یعنی به زور اومدی نمیگم نه که نه یگان دفعه وقتا حوصله نمیداشته باشم بعضی وقتا وقتش وقت زیاد ویدیو گرفتن و گپا شاید دوست نداشته باشم و بخاطر همین آدم خوش دارم این بیا خیر است. یعنی بازم بازور شده. نه خوش داری بود خاطر بازم بازور شد دوست عزیز یعنی نگفت که بخاطر ساعتمون تیر میشه خیلی بخاطر بردیم خاطره رو میبرم نه این ویدیو رو بخاطر میگیرم اگر شما ببینین نبینین بر ما فرق مذاق میکنم یعنی اما خوشحال نه قطع نمیکنم خب نمیبینن بیز ویدیوهای مرا نه خیر یک نفرم ببینن نه مذاق میکنم. فامیلای ما دوستای عزیز ما کسایی که ویدیوهای مرا میبینن واقعا خوشحال میشم اگر همیشه ویدیوهای مرا ببینین حمایت کنین و دوستایتون شریک بسازین. کسایی که ویدیوی مرا میبینه کامنت نوشته کنین و بعد شیر کنین سابسکرایب یادتون نره. و یگانه چیزی که میخواستم بگم گپ میادم رفت والا مشکل نیست. هفته آمد پس ای آفتاب حسن برون آدم زل آینکای ما باید بپوشم که هفته آمد. راستی میفهمی گپم چی بود که چی میخواستم بگم؟ میفهمی چی میخواستم بگم؟ میخواستم بگم که یعنی تشکری میکنم از فامیلا و دوستای ما که ویدیوی ما رو میبینن ولی ما ویدیو رو به خاطر خاطره همچنان میگیرم به خاطر که یک روز که مثلا صاحب اولاد شویم اولادای ما ببینیم ما که یعنی ما کجا رفتیم نواسای ما ببینیم بگه اوه مادر کلان ما وقت یوتیوبر دیگه به مو خاطر ما ویدیو یوتیوب میگیرم میخوایم خاطره بانه دیگه بخیر یک ساعت دمی میریم Should you need it, there is also a restroom on board. The restroom is located on the main deck at the back of the boat under the red staircase. If some of you are not comfortable with French or English, if you prefer another language, استاد میتونم باشم. The application offers Spanish, Italian, and Dutch. Deutsch gibt es auch. If you're interested in explanations, Italian, Spanish, انگلیسی بگن جرمن میگن. the name of the application. داچ که میگن زبان هلندی رو میگن. جرمن بیچاره ما خیلی زبانش نه. نگو. ایتالیان اسپانیش. جرمن هم گفت. ولی اینه ایران چیه کاری دادن جوایت بچیم نفته. در چی جیبیم؟ این دوستای عزیز حرکت کردیم. اگر کسایی که مسابقات فکر عکس گرفتن های مردم فقط کاری که مسلمان نادیده است من کم با خدا دوستای عزیز کلگی مسلمانیم تو نادیده است هر کسی موبایلش داشته که نگو این تنها ما موبایل داریم اونجا این همون تو دیگه کلگی در اونجا هستم روشن یک سلامی کنیم سرت نخورده ما میخوره سر آدم قدر ما این دریا میفهمی چرا بسیار زیاد خوشم میاد چرا؟ بخاطر این دریا رو وقتی در لیسه سیگنال درس میخوانم از اون همیشه نامش میشنیدم نه دریای سن دریای سن باز با این دریا وقتی واقعا آشنا شدم نامش شنیدم بخاطر یک نویسنده ایرانی است که به نام صادق رایر کسی که کتاب نوشته کرده زیاد کتاب نوشته کرده یک شخص به نام بوف کور نه باز یک بار کوشش کرده بود که در این دریا خود غرق کنه بمره
Une date اما symbolique موفق نشده بودک به این کار. باز بالاخره به چنان رو باید نگرتا گاز ایلا کرد داخل که بمونه. haute de 300 mètres. سراغ سر خود Il کرد. a été complètement volé et n'avait jamais dépassé les 169 mètres de hauteur. Il a été tellement vol qu'on a dépassé شبیه موبایل ما مرا که من در موبایلم ویدیو بگیرم این خوب گرفته موبایل ما یعنی موبایل تفاصیل میده برام. celui qui a été choisi pour construire le tour de 300 mètres. The Eiffel Tower was constructed for the World Fair of 1889. World fairs were huge, festive events that were organized every couple of years, mostly in Europe and the US in the beginning, starting in 1851. During world fairs, millions of visitors would come to discover and celebrate the latest technological innovations, artistic creations, and scientific discoveries. In 1889, Paris was chosen. People in France were thrilled. 1889 was the centennial of the French Revolution. It was symbolic. The French wanted to celebrate big. And chose to celebrate by creating an amazing tower 300 meters high. The idea was insane. Back then, no structure in the world went beyond 169 meters high. The idea was so crazy. Nobody really knew how to go about building this tower. A competition of ideas had to be organized. Engineer Gustave Eiffel came up with the best ideas. He won the competition. He got to build the tower. On construisait énormément under the trees. There is a golden flame. It's a copy of the flame that the Statue of Liberty in New York holds in her hand. La Statue de la Liberté de New York avait été offerte par la France aux États-Unis en gage d'amitié. Les États-Unis, appréciant l'amitié de la France, ils ont aussi offert des cadeaux. La flamme dorée sous les arbres à gauche et une copie de la Statue de la Liberté, plus petite que l'original, située sur l'île aux Cygnes à Paris. The Statue of Liberty in New York was a gift from France to the U.S. to show their friendship. The U.S. appreciated France's friendship, so they gave gifts too. They gave the golden flame to the left under the trees, and also a copy of the Statue of Liberty. The copy is a bit smaller than the original though. The original in New York is 46 meters high. The copy the Americans gifted is 12 meters high. The copy can be found on the Île aux Cygnes, the island of swans and hares. خیلی خیلی دیگه بر نزده که À droite, on approche de petits jardins qui semblent flotter directement sur le fleuve, sur la Seine, parce que ces jardins sont situés sur de petites îles artificielles créées en 2013, spécialement pour aménager de nouveaux espaces verts. Ces 5 petits jardins flottants à droite se nomment Jardin Niki de Saint-Phal, en hommage à une artiste franco-américaine, surtout connue pour des œuvres très colorées. To the right, we're sailing along 5 small artificial islands that were created in 2013 in order to create new green spaces. These 5 floating gardens کسایی که بازی المپیک دیده حتما در دریا همون وقتایی که بازی المپیک بود همون کشتی افغانای ما با بیرق سیرنگ ما گذاشتن از اینجا دیر شدن واقعا قابل افتخار بودن با وجودی که کدام دستاورد نداشتن اما همون خودش افتخار بودن که در بازی المپیک اشتراک کردن. The bateaux-mouches are the oldest cruising company in Paris. There has been bateaux-mouches in Paris since the World Fair of 1867. Au-delà des bateaux-mouches, au-dessus des arbres à gauche, on aperçoit un drapeau français qui flotte au vent. Il surmonte un vaste bâtiment avec un toit en métal et en verre. C'est le Grand Palais qui va émerger peu à peu de derrière les arbres devant nous. A Ferris wheel was set up in the main. And this summer, for the Olympic Games, the Grand Palais was the site of the taekwondo competition and the fencing competition. همین احساس میکنم که ما بیرق کشور گرفته باشیم نگایستن چی مسابقه میگیری باز؟ ما در پالوانی نه جمناستیک ازیاد خوش داشتم On voulait vraiment, quand on l'a créé pour l'exposition de 1900, que ce soit le pont le plus beau et le plus luxueux qu'on ait jamais vu.
On avait même utilisé du cristal de baccarat plutôt que du verre pour les réverbères tout le long du pont. Alexander III Bridge is nicknamed the most beautiful bridge in Paris. It is very ornate with lots of sculptures, lots of gilding. They really wanted it to be the most beautiful and most luxurious bridge you've ever seen when it was made for the welfare of 1900. They even used crystal rather than regular glass for the street lamps all along the bridge. It is also a technically impressive bridge. It goes over the whole width of the Seine River in just one arch, which was very difficult to do in the 1890s when the bridge was constructed. Le pont Alexandre III est aussi impressionnant techniquement parce qu'il enjambe tout le fleuve, toute la Seine en une seule arche surbaissée, ce qui était très compliqué à faire dans les années 1890 quand le pont a été créé. تليفون ما كجاش شبيه Devant nous, à gauche du pont, on va trouver la plus grande place de Paris, la place de la Concorde. Au centre de la place de la Concorde, jouant à cache-cache avec les arbres, il y a le plus vieux monument de tout Paris, l'obélisque de la place de la Concorde avec un pyramidon doré au sommet, a été créé pendant l'Antiquité égyptienne sous le règne du puissant pharaon Ramsès II. On va apercevoir l'obélisque entre les arbres devant nous à gauche brièvement. On le verra ensuite à nouveau. گفته شبیه رمیال امی احساس داریم که بیرق افغانستان در دست ماست و روز بازی المپیک است. Juste avant et juste après la traversée du pont. Ahead to the left of the bridge there is the largest square in Paris, Pont Neuf Square, and in the center playing hide and seek with the trees. The tallest monument in the whole of Paris, the obelisk on Pont Neuf Square with a golden top, was made during Egyptian antiquity during the rule of powerful pharaoh Ramses II. You might see the golden top, here it is, peeking here and there above the trees. You will see the obelisk bust right before and right after crossing the bridge. L'obélisque de la place de la Concorde, c'est un cadeau magnifique que l'Égypte a offert à la France en 1830. C'est un cadeau exceptionnel, mais c'est aussi un cadeau très encombrant. L'obélisque est en granit, il pèse 230 tonnes. Il a fallu 6 ans d'efforts à la France pour transporter son cadeau depuis Luxembourg jusque Paris et le faire ensuite se redresser au centre de la place H. Après 6 ans d'efforts, la France était tellement fatiguée qu'elle a renoncé au deuxième cadeau. L'Égypte avait offert 2 obélisques comme celui-ci. La France n'a jamais eu le courage d'aller chercher le deuxième. L'autre est resté devant le temple de Luxor. We can see the obelisk once more as we exit the bridge to the left. The obelisk with its golden top in the middle of Pont Neuf Square was a beautiful gift that Egypt gave to France in 1830. It's an exceptional gift, but it's also a heavy, cumbersome one. The obelisk is made in granite. It weighs 230 tons. It was extremely difficult for France to ship the gift all the way from Luxor, Egypt, to Paris, France, and then to get it standing up in the center of the square. It took 6 whole years of efforts for France to set up the gift here. After 6 years of efforts, France was so tired, they decided to give up on the second gift. Egypt had gifted 2 obelisks. This was supposed to be a pair, but France never had the courage to go get the second one. The other obelisk is still to this day in front of the Luxor temple in Egypt. Devant nous, côté droit, il y a un joli bâtiment du XVIIIe siècle avec une coupole verte, un drapeau français par-dessus ses bouteilles de sable. Ce bâtiment a fait une forte impression sur un voyageur américain du nom de Thomas Jefferson. Quand Jefferson se trouvait à Paris, il a adoré l'hôtel de sable et venait l'admirer tous les jours. En souvenir de son admiration, une statue de Jefferson a été placée au bout du pont à droite, tournée vers l'hôtel de Salm, comme s'il continuait de l'admirer. De retour aux États-Unis, il a aussi voulu que l'inspiration soit prise de ce bâtiment à la coupole verte pour ces maisons américaines, comme la Maison Blanche de Washington. To the right, at the end of the bridge, there is a statue of Thomas Jefferson. When Jefferson was staying in Paris in the 1700s, he absolutely loved the elegant building with a green cupola to the right, the Hôtel de Salm. He would come to admire it every day. That's why his statue of Jefferson was put at the end of the bridge to the right, turned towards the Hôtel de Salm.
He loved this building with the Greek Paris so much. He also wanted inspiration to be taken واقعا from که this فرانسه place یک for his تاریخ بوده. American homes, for Monticello in Virginia, and also the White House in Washington, D.C. À droite toujours, après l'hôtel de Salm, il y a un bâtiment très grand, très beau, avec deux immenses horloges sur la façade côté Seine. C'est le musée d'Orsay. Il abrite la plus grande collection au monde d'œuvres impressionnistes. Tous les peintres impressionnistes sont bien représentés à l'intérieur, avec par exemple des œuvres de Claude Monet, Auguste Renoir et Edgar Degas, mais aussi Gustave Caillebotte, Camille Pissarro, Berthelot Rizot, Marie Cassatt, tous les impressionnistes et des post-impressionnistes aussi, comme Vincent Van Gogh ou Henri de Toulouse-Lautrec. Mais avant d'être un musée, quand le bâtiment a ouvert en 1900, c'était une gare. C'est pour ça qu'il y a ces deux grandes horloges sur la façade. Les horloges étaient pratiques pour les voyageurs, ils pouvaient facilement surveiller l'heure et être sûrs de ne pas manquer. ساتار مسابقه مردم ها وقتی میامدن مسافر که میدن رو برای جناز یک ساعت هم میفهمیدن آدمای ساده یک دونه در اونجا یک دونه در اونجا چی هست اینجا؟ موزیم است موزیم مسابقه استیشن میده حالا موزیم شده and also post-impressionists like Vincent van Gogh. But before being a museum, when the building first opened in 1900, there are almost 10 million visitors coming to the Louvre every year. With its 10 million visitors annually, the Louvre is the most visited museum in the world. La Joconde est extrêmement célèbre en partie du fait de sa qualité artistique, c'est une belle œuvre peinte par un grand maître de la Renaissance, Léonard de Vinci, en partie du fait de son mystère. The so-called New Bridge that we just crossed first opened over 400 years ago. It was very successful. It was the first time in Paris a bridge had been made in stone rather than traditional wood. Everyone was very impressed with how solid the new bridge was. It was also the first time a bridge was made without houses being put on top all over it. Traffic was much easier, and the bridge offered great vistas over the city. It soon became one of the favorite spots for people in Paris to go out for a walk. À gauche, on enregistre une île naturelle qui s'appelle l'île de la Cité. L'île de la Cité à gauche, c'est le berceau de la ville de Paris. Quand la ville a commencé à se développer à partir du 1er siècle, c'est en partie sur l'île de la Cité à gauche que ça s'est passé. À ses débuts, à l'époque gallo-romaine, la ville ne s'appelait pas encore Paris. Son premier nom était Lutèce. Le nom de la ville a été changé quelques siècles après sa création pour faire référence au peuple parisien, un peuple qui avait déjà habité la région avant l'époque gallo-romaine. To the left, we're sailing along a natural island called Île de la Cité. This island to the left is the birthplace of Paris. When the city started developing, starting in the 1st century AD, for a great part it was on the island to the left that it happened. At its beginnings, the city was under Roman control, and it wasn't always called Paris. Its first name was Lutèce. The name was changed to Paris a few centuries after it was created, as a reference to the Parisi people, a people who had lived in this region before the Romans came. There are still today some vestiges of the Lutèce of Roman times here and there in Paris, including in a museum called the Archaeological Crypt underneath Notre-Dame Square. Sur l'île de la Cité, devant nous, côté gauche, on reconnaît un joyau de l'architecture gothique, la magnifique cathédrale Notre-Dame de Paris. On the island ahead, on the left side, you can recognize a jewel of Gothic architecture, the beautiful cathedral Notre-Dame de Paris. La cathédrale a beaucoup souffert de l'incendie de 2019. L'incendie a complètement détruit les toitures. Le toit de Notre-Dame, on l'appelait la forêt. On avait utilisé tant de poutres de bois pour créer la charpente que quand on était en dessous, on avait presque la sensation d'être dans une forêt. Le toit a entièrement brûlé, la flèche d'Eugène Viollet-le-Duc a aussi été détruite, mais heureusement, les pompiers ont pu sauver l'essentiel du bâtiment
ainsi que l'essentiel des vitraux et des œuvres d'art à l'intérieur. The cathedral suffered a lot in the fire of 2019. The fire destroyed the whole roof of Notre-Dame. The roof was nicknamed the forest. So many wooden beams have been used to create the roof. When you were underneath it almost felt like being in a forest. The roof burned entirely, so did the spire on top, but thankfully the firemen were able to save most of the building and most of the stained glass windows and art bricks inside. La cathédrale a beaucoup souffert récemment de l'incendie. La rapide progression des travaux se verra sur le côté et à l'arrière sur le chevet. La forêt a été reconstituée et la flèche s'élève à nouveau au-dessus de la cathédrale. Historiquement, Notre-Dame avait déjà énormément souffert à la Révolution française. À la Révolution, on détestait les rois de France, on détestait aussi l'Église. À cette période, de nombreuses personnes sont allées à Notre-Dame pour volontairement l'abîmer. Tant de dégâts avaient été causés au bâtiment qu'au début du 19e siècle, Notre-Dame menaçait ruine. The cathedral suffered a lot in the recent fire, but you can see the fast progression of the works on the side and at the back. The forest, the roof has been rebuilt, and so has the spire on top. Historically, Notre-Dame had suffered immensely already during the French Revolution. During the Revolution, people hated the kings. They weren't too keen on the church either. At that time, many people went to Notre-Dame to voluntarily damage it. So much harm was caused to the building. In the early 1800s, Notre-Dame was becoming a ruin. La cathédrale avait été sauvée de la ruine après la Révolution grâce à l'écrivain Victor Hugo. Son roman Notre-Dame de Paris, publié en 1831, avait eu un immense succès. Il avait ravivé l'intérêt des Français pour la cathédrale. On avait alors décidé de sa rénovation intégrale sous la direction d'Eugène Viollet-le-Duc. The cathedral was saved from ruin after the Revolution thanks to French writer Victor Hugo. Victor Hugo's novel, The Hunchback of Notre-Dame, was published in 1831. The story of Quasimodo and Esmeralda was a bestseller. It rekindled French people's interest for the monument. That's why they had Notre-Dame entirely renovated between 1844 and 1864. Il y a actuellement de très nombreux travaux et échafaudages tout autour de Notre-Dame parce qu'elle va être sauvée une nouvelle fois. Normalement, dès le 8 décembre 2024, cet hiver, il devrait être possible d'entrer à nouveau à l'intérieur. There are many scaffoldings and works currently all around Notre-Dame because it's going to be saved again. As soon as the 8th of December 2024, this winter, it should be possible to enter inside the cathedral again. Devant nous, sur le pont de la Tournelle, côté droit, il y a une grande statue en pierre qui nous tourne le dos pour le moment. C'est la protectrice officielle de Paris. She was named the official protector of Paris after she saved the city in 451. In 451, General Attila was nearing Paris with the army of the Huns. Attila and the Huns were coming to loot and pillage. Everybody was terribly scared. People started fleeing, leaving the city without defenses. Genevieve decided to stay to defend Paris and its inhabitants. She essentially saved the city and was named the official protector of Paris. Ici, je vais marquer une courte pause dans les commentaires. N'hésitez pas à... Guck mal. ماشي تتكلم الجوكر ولا خصم؟ شجعك نجري. Hey, guck mal. Guck mal. Nee, ده نورمال کامرا بگیرم خوب شد.
دیگه ما و شبیر جان از کشتی پایین میشیم به خاطر که تا 1 ساعت شد که در بین کشتی بودیم دیگه. امیدوار هستم که از دیدن برنامه ما لذت برده باشین و خسته نشده باشین، به خاطر ما خودمون واقعا بسیار زیاد کیف کردیم و لذت بخش بود برای ما که حتی شبیر میگه یک بار دیگه در بینش باشیم که بریم یک چکر پس بریم دیگه. ما به دلیل که کم یک ذره امروز خسته شدیم دیگه با اون دلیل گفتیم بخیر انشالله دیگه امروز یک وقفه میکنیم میریم طرف خانه دیگه. شما رو به الله پاک مسپاریم. خداحافظ.